Bak ureuëng nyan suah tahimbaukan, han suah takirém surat, surat amplop mirah han suah takirém, surat kaleng bah takirém keu ureuëng nyan. Nyoe aduen meutuah. Ya, ureuëng nyan ilée beusabot até, insya Allah meunyoe ureuëng nyan ka sabot até, bansa mulia nyoe han cre bri. Meunyoe bansa mulia banmandum ka mandum-mandum geumeuseungab, dan banmandum ka geujak peujuang partai, nyan hana peue lé tajak harab keu peujuangan Aceh. Kareuna nyang peudong partai nyan na kheueh untuk geujak peupisah, kon geujak peujuang. Meunyoe memang keuneuk jak peujuang, hana mungken geujak peudong partai. Ka nyoe meunan? Nyang ureuëng nyan keuneuk jak pisah bansa mulia deungon lahé na partai nyan. Jadi inoe kiban cara inoe tapeulaku lé geutanyoe nyang hana meusangkot paut deungon partai nyan. Na cara untuk tarangkul bansa Aceh beumeusaboh até? Hana cara. Hana cara bansa Aceh untuk tarangkul beumeusaboh até beulagée awai, hana lé. Inoe ka meupilah-pilah bansa inoe. Hana cara syedara meutuah. Barangkapeue jeuet inoe tajak peulaku, inoe takeuneuk jak peudong phon laén lé geutanyoe, hana sie. Nyoe meunyoe seumaken beudiam diri bansa mulia, meunyoe memang partai nyan memang geukeuneuk peujuang, pakon han geupeusaboh até, seudangkan ureuëng nyan ureuëng teupeue iéleumé, ureuëng teupeue huköm. Peue hana geuteupeue di saat geupeudong partai nyoe padum boh ka teudong, ka lahé phon-phon ureuëng nyan? Padum boh ka? Ya. Nyan pakon? Kareuna kon biek droe teuh. Teupeugah barangkapeue jeuet, kon biek droe teuh. Andai saja biek droe teuh darah Aceh, hana mungken geujak peupisah bansa mulia. Ya. Kareuna ka meuaneuk cucoe memang, ka meuindatu, ka meunék tu ka. Di nanggroe Aceh nyan hana teusoe, soe di dalam nyan, soe nyang obok-obok. Meunan cit partai gak that, soe nyang di likot nyan, partai PAS nyan, soe di likot nyan. Nyan beuna taturi. Nyan seusunggoh jih banmandum nyan na arahan dari gob. Di gob diobak-obok nanggroe Aceh nyan. Di geutanyoe tuntot teuk keumeurdekaan, tuntot teuk keupeujuangan, seudangkan ureuëng nyan ka geupisah bansa. Nyan kon geupeujuang. Meunyoe geupeujuang hana mungken geujak peulahé nyoe, geujak peulahé jih. Ya. Nyoe keuh nyoe nyang adoe peusampoe, hai aduen nyang mubahgia, neusambong lé ureuëng droeneuh. Gét, terima kasih, Teungku Abusyik. Kemudian tapeujok bak droe geuh na Panglima dari Meurumpok Daya, Teungku Demi Gata, silakan. Gét jroh nyang mulia gurée lôn tuan, terima kasih nyang sangat lambong, salam mulia keu Abusyik dan gurée geutanyoe Teungku Hanafi dan ureuëng-ureuëng nyang laén, gurée-gurée nyang laén. Uroe nyoe titik persoalan permasalahan Aceh banmandum na kheueh nibak bansa. Uroe nyoe jelas-jelas saban-saban tateupeue ka dikeue mata geutanyoe. Geupeugét saboh provokasi damé na kheueh hanyalah berkepentingan, kepentingan-kepentingan nyang hana jelas. Maka nibak uroe nyoe geutanyoe ingin tapeutrang keulai, tapeunyata keulai bak bansa teuh, tapeutrang keulai uroe nyoe bak mata donya teuh, agar uroe nyoe persoalan peukara Aceh uroe nyoe beulheueh lam jaroe NKRI. Geutanyoe adalah kon ureuëng meutundok keu NKRI. Geutanyoe adalah ureuëng cok saboh kedaulatan dan keumeurdekaan nanggroe Aceh. Uroe nyoe beuna tateupeue syedara-syedara lôn, harôh geutanyoe keutahui saban-saban syedara lôn bak meutuah. Seulama lheueh damé Aceh uroe nyoe hanyalah nyang bisa dipeulahé bak mata bansa hanyalah seulaén dari parlok di Aceh. Uroe nyoe parlok nyang ka lahé di Aceh uroe nyoe adalah hanya mementingkan kekuasaan dan jabatan, hana leubeh daripada nyan. Uroe nyoe lheueh geupeulahé partai uroe nyoe, di saat ka lahé uroe nyoe di ateueh muka bumoe, di ateueh rueng bansa Aceh, uroe nyoe peugah bah peujuangan, peugah ureuëng-ureuëng syuhada, ba bansa, ba aneuëk syuhada, hanyalah sebatas berkepentingan untuk na jabatan dan na kekuasaan, hana leubeh daripada nyan. Maka dari nyoe uroe nyoe takeuneuk peutrang bak bansa uroe nyoe. Takeuneuk peutrang saban-saban. Tajak beusaban-saban, tameusaboh droe beusaban-saban. Uroe nyoe ingin tapeujeulaih dan tapeusaheh kedaulatan Aceh hanyalah saboh merdeka. Mau uroe nyoe tapeumeurdeka nanggroe uroe nyoe adalah meunyoe geutanyoe hana meusaboh. Mantong saléng geutanyoe tameunyalahkan. Mantong saléng geutanyoe tameuhujat. Mantong saléng geutanyoe tameukheun-kheun. Uroe nyoe meurdeka nanggroe kon bak ureuëng GAM. Meurdeka nanggroe uroe nyoe kon bak sidroe-droe ureuëng dan bak keulompok. Keumeurdekaan nyoe na lam jaroe bansa deuh bansa Aceh. Maka jih uroe nyoe adalah keuseumpatan geutanyoe untuk tapeusaboh droe, agar uroe nyoe pihak internasional diketahui nyang bahwa bansa mantong hana diteurimong lom secara damé, hana diteurimong lom uroe nyoe adalah dengan peraturan undang-undang pemerintah Indonesia Jawa. Nyan beusaban-saban taseumike. Maka harapan lôn bak gurée-gurée lôn nyang na di dalam nanggroe atawa nyang na di luwa, neutulông peusampoe keupada bansa, neupeusahéh bak mata bansa, neupeusahéh bak mata donya. Bék gadôh sabe-sabe geutanyoe lam meubala ngon Pancasilot. Bék gadôh sabe-sabe uroe nyoe adalah dimanfaatkan bansa tanyoe deumi na keukuasaan dan na jabatan. Nyoe, wahai syedara-syedara lôn. Teurimong geunaséh óh noe keumantong dari ulôn tuan. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tulak gantoe keupada syedara-syedara nyang laén. Teurimong geunaséh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin nyoe tapeujok bak Bang Zia ilée untuk geupaparkan nyang bahwa keu acara agenda, keu acara geutanyoe ukeue lam buleuen 8 nyoe. Tapersilakan bak Teungku Zia, jeuet geupaparkan bacut, geuserukan mungkin. Jroh. Gét, teurimong geunaséh Teungku Aja. Lôn meunoe sagai, lôn hana brat-brat that lôn jih. Lôn niet cuma lam dada lôn uroe nyoe. Meudoa-doa inan, saléng meupeugah-peugah, na teureutôh teuh. Hai mungken ka lagée haba nyan tapeureubahkan kaméng meusaboh. Oh, na leubeh lom bak nyan, tapeugét acara beuleubeh jih lom. Tahôi mandum-mandum soe-soe nyang na tapeugét undangan bacut. Lheueh tameudoa sama-sama nyoe jih, tameuduek rapat, tameukhém-khém, tateumanyong beujroh-jroh. Ban. Mungken-mungken teuk ka trok ureuëng leubeh le lom nyoe jih, sebagai soe teuntée lagée bila Allah. Nah, maka bék tacok keu beuban jih ata nyan. Bak droe maséng-maséng aju. Bék tacok keu beuban ata nyan, walaupun ata nyan harus memang hai tameuduek lagée haba nyan kan. Cuman lôn teutap lôn jak. Lôn pribadi sidroe lôn jak keunan. Lôn meudoa keu syuhada bansa. Beumeusaboh ya Allah Nabi. Karena inan, lagée haba nyan kah? Hanjeuet that lôn peugah cit. Ya, artinya lôn droe lôn pribadi nyoe lôn jak. Cuman ka cocok bak ureuëng nyoe dum. Maka bék neupeudaleh-peudaleh, eunteuk ka peudaleh meunoe, peudaleh meudeh, bék. Lôn droe lôn jak. Kadang-kadang na eunteuk padé-padé droe nyoe jih, karena na niet kadang-kadang tajak saban-saban. Tapeugah-peugah haba inan, lôn kira. Meunyoe hal-hal peue laén nyoe jih, kadang-kadang ureuëng nyoe luwa nanggroe meunan cit ingin geuh nyoe jih geukirém peue-peue nyang na, kadang na ramé teuh inan, na ijak media atau rekan-rekan nyang nyoe jih. Neuleueng seubandu meudua kèe nyang jroh-jroh. Nyang ban. Iji meunan iji. Kadang-kadang uroe nyoe tanyoe meurencana, Teungku Azhar, kan? Tapi Allah kadang-kadang kiban geuneuk bi geutanyoe. Allah kadang-kadang kiban hana geubi izin keu mandum teuh, memang dua teuh Teungku Azhar tajak meuteuk tameudoa. Ka keudua di nan. Nyang ban, meunan meuseuumpama. Oh, kadang geubi lé Allah Taala pom trok ureuëng siribée kadang keunan. Nyang bék tanyoe tajaga adab. Maka nyoe lam rum nyoe saléng sabe-sabe tapeugah-peugah haba adab, adab, adab sabe. Keutika tanyoe meuadab, meuseu ka ramé teuh meuadab, tanyoe dikalon lé bansa teuh, dikalon lé masyarakat, rakyat-rakyat Aceh nyang ka lheueh jak, oh ma, awaknyan jroh that meudoa keu syuhada. Teungoh keuadaan lagée nyoe jih, oh lian na meuseu sidroe orator peugah haba nyoe jih, na video ikalon lé bansa teuh. Ha, ho ka nyang laén meuseu ikheun lé bansa ka meunan. Ya, oh lian mungken nyang laén na niet lom lagée nyan tameusapat lom. Tameusapat lom tiga teuk, mungken bisa jadi lam dua lhée uroe meusapat lom keunan. Ha, ka ramé teuh lom. Na nyang laén kadang hai teumeung jak bak uroe nyan, tapeugét lom. Ya, sehingga rayeuk-rayeuk meubungkôh, meubungkôh, meubungkôh ju jih nyan. Maka akan lahé di sinan teuk, teuh nyang jroh. Akan lahé, baru tateu'oh ubit kiban nyang jroh. Ya, Barô tatu'oh peubuet kiban nyang jroh. Nyoe taneuk peugah uroe nyoe tarok meunoe tarok meudeh nyoe jih dan sebagai jih. Watée dikalon lé bansa teuh, adab tan. Akhlak teuh tan. Ha, hai tueng teuh lé bansa teuh. Ha, hai tueng teuh. Tetapi tentulah na posisi masing-masing, katanya. Na posisi masing-masing. Na hon-hon droe, na posisi droe masing-masing. Na karakter droe. Karena nyan bak iwoe bak keturunan. Ha. Suke 300 meunoe, suke nyoe meunoe, suke mumpeuet meunoe, meunan-meunan jih. Luwa. Ya. Meunan-meunan lah. Jadi na posisi masing-masing saling melengkapi. Nyang ka teruk. Teruk. Ya. Maka ketika baten nyoe meusaboh, nyan hana pat dipeugah lé gob, hana pat dipeugah meunoe dipeugah meudeh nyan. Memang meusaboh baten. Walaupun hana mandum. Ha mungken mandum cit, hana nyan, hana barang lagée Abusyik peugah hana nyan. Jih teutap na positif negatif nyan teutap na u donya nyoe. Ya, ban. Lôn kira lagée nyan, Teungku Azhar, mungken na jih-jih peunan dih, na informasi baru untuk jeuet peutrang kah? Nyang jeuet-jeuet neupeugah, neupeugah. Nyang han jeuet tapeugah, lagée haba nyan. Ha, bék lé neupeugah. Gét, terima kasih, Teungku Azhar. Gét. Nyoe tajok bak Abusyik, jadi kiban geutanggapi, kiban na cara bak gobnyan menurut versi Abusyik, mungken kiban jeuet tapeulaku. Nyoe nyang bahwa geutanyoe, bak tanggai 15 buleuen 8 2005, peujuangan ka dipeukeubah, lheueh nyan beudé ka dikoh. Nyoe kiban cara bak soe tayue peutanggong jaweueb ata nyoe dan geubi peunjelasan secara real beuntuk-beuntuk buet nyang ka geusambong lé ureuëng-ureuëng syik geutanyoe. Mungken bak Abusyik na, peue kheun nama jih masukan-masukan ataupun cara-cara nyang brilian jeuet neusampaikan, Abu, keu kamoe. Gét, gét, Abu nyang bahagia, gét, gét. Lagée haba nyan cit, lagée haba droe cit Teungku Zia peugah. Hana meuleset, cuma bak bansa Aceh nyan banmandum, kiban pilihan bansa Aceh. Ya, pilihan bansa Aceh ka teuntée, meunyoe memang droe geuh darah Aceh, ka pasti geutem. Nyang peue-peue mantong takeuneuk rangkai, takeuneuk rangkul, meunyoe memang bansa Aceh tujuan akan ukeue demi keu bansa dan keu agama, insya Allah geutem bansa mulia. Han geupeulikot. Nah, cuma bansa mulia nyoe jinoe ka trauma sebagian dan ka benci. Ya, untuk tajak lé geutanyoe, tapeusaboh até lé geutanyoe, nyang laén-laén peundapat, hana saban peumahaman. Ha, geutanyoe peue lah inoe, ya kan? Ha, geutanyoe ureuëng lôn lah, lôn soe lah. Lôn bah sigam pukoe laju, sigam bangai, sigam idiot, tolol, hana masalah. Ha, namun untuk jangankan geutanyoe jinoe, ureuëng nyang duek kulée inoe han ék lé geupeusaboh até bansa mulia. Ureuëng nyang duek kulée. Inoe contoh bék anda peugah peue laén na dunia nyang bahagia, nyoe tapeureuet keu partai bacut. Ya, tapeureuet keu partai. Ureuëng nyang nilai ék geupeusaboh até geuh, bék geutanyoe rakyat. Ya, dari ureuëng nyang nilai nyang ka geumeupilah-pilah sabe-sabe keudroe-droe nyang ka geujak peudeuk geupeugét hon. Hon maséng-maséng nyan, ureuëng nyan ék geupeusaboh até. Insya Allah meunyoe ureuëng nyan ék geupeusaboh até keumbali, bék lé geujak meupilah-pilah, rakyat nyoe pasti han peucah beulah. Han peucah beulah bansa mulia, bansa geutanyoe. Kareuna mantong kokoh that até bansa Aceh demi keu bansa, demi keu agama, kokoh that mantong. Cuma watée dikalon lé bansa mulia inoe, di saat na bansa mulia di dalam nanggroe geukalon. Nyan geukalon dan ka geutimang-timang geucit keudroe geuh inoe. Nyang bék anda peugah inoe bak media sosial, dalam nanggroe di sideh saling debat berdebat. Nyan dalam nanggroe di sideh. Dan apalagi geutanyoe tameuturi lewat media sosial nyoe. Ha, hai tarangkul syedara meutuah, hai aduen lôn nyang mubahgia. Han saboh até bansa Aceh. Ka trauma dan ka benci. Kenapa kon? Penipuan jai that. Penipuan bermacam-macam hal. 5 thon sigoe ka lé tipée. 5 thon sigoe ka lé tipée. Padahai droe keudroe teuh cit nyang tapeubloe. Ka tateurimong péng, ka tabi suara keu ureuëng nyan. Tapi hana sadar. Ha. Kan bermakna han jeuet cok-cok péng laju tapi boikot nyata nyan hana jeuet keu buet. Beurangkasoe jeuet duek ulée meunyoe nanggroe goh meurdehka, hai tapeudong huköm Allah lam nanggroe Aceh nyan. Nyan bèk an tapeugah peue laén nyang ka dijok nyan diseurah mutlak keu Aceh. Provinsi Aceh, syariat Islam nyang namun hana geujaga. Nyoe lôn rasa, lôn rasa di Aceh nyan meunyoe hana soe beudôh nyang beutôi-beutôi, nyang beukokoh, nyang beutôi-beutôi geutem peubimbing, Aceh nyan hanco. Inoe di nanggroe Aceh nyan na dua meutuah meuah cakap lôn peugah, kemungkinan ureueng droeneuh hana neuteupeue dan hana neuteupeue peugah. Di Aceh nyan paleng jai ka lahé gereja nanggroe Aceh nyan. Jai that-that gereja nanggroe Aceh nyan. Rata gampông, rata jurông, rata pelosok. Nyan di nanggroe Aceh nyan. Nyan keuh nyan tanda-tanda iman ureueng Aceh ka kureueng. Jai that gereja nanggroe Aceh nyan na dua meutuah. Rumoh-rumoh ureueng Aceh neukalon jeuet, ubé-bé raya sapo salib. Salib ubé-bé raya sapo nanggroe Aceh. Ci neukalon rumoh inoe, beuntuk-beuntuk rumoh bansa Aceh, bansa mulia. Deungon keuh nyan iman geutanyoe kureueng, nyoe keuh nyoe. Kalon mantong rumoh, nyoe lôn kritik bacut keu peukara nyan. Nyan, nyan paleng that-that bahaya salib rata sagoe. Saboh-saboh rumoh, jeundela rumoh bansa Aceh, saboh-saboh rumoh na lapan boh salib, na 10 boh salib, na 12 boh salib. Bak-bak kantô gubernur ci neukalon, bak-bak kantô bupati kiban ka. Barokon hantom taeu versi-versi nyan. Nyoe keuh deungon nyan geutanyoe dipeuleumoh iman geutanyoe. Ka geucok versi-versi luwa tamong keudeh lam nanggroe Aceh, lam nanggroe Aceh. Meunan cit keu peukara syariat Islam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuh ureueng nyan ilèe beugeumeusaboh até. Meunyoe ureueng nyan ék ka geumeusaboh até, insya Allah ilôn pih siap lôn klarifikasi dan han lôn meuhujah lé, han lôn lawan lé, bah pih memang ka salah. Ya, lôn siap lôn klarifikasi. Karena permasalahan nyoe lewat media sosial. Jadi wajar-wajar saja lôn klarifikasi lewat media sosial cit. Dan kon bermakna lôn jak klarifikasi, lôn jak woe keudeh u nanggroe kan. Ha. Nyoe kan? Ha, nyoe ilèe nyang peureulèe that geutangani lé bansa mulia. Han teudong syariat Islam dan han teudong huköm meunyoe nanggroe mantong dikuasa lé gob. Adak geumat lé teungku-teungku jeuet. Mandum kabeh pungo keupeng nyang calon-calon droe nyang peugöt-peugöt partai nyan. Keuneuk jak mita tujoh boh keuturonan sang. Bansa Aceh deuk laju. Agama hanco laju, akidah reuloh laju, hana soe lé peuduli. Nyan, malèe teuh inoe nyang tapeugah droe teuh bansa Aceh, mugreb-mugreb dipeugöt video lé. Uroe-uroe Jumat teungoh khutbah Jumat di bansa mulia geutanyoe na bak lhèe keudeh. Nyan, meunyoe memang geujaga bansa geuh, geujaga agama, setidak jih saboh video, saboh cit klarifikasi. Soe nyang peugöt malèe di nanggroe Aceh? Kalon meuseujih sidroe ureueng nyang ka hina hana peue-peue. Teuma bansa laén ideh peugi, hai geubimbing, hai geujaga. Pakon han geucok adak meudeh? Geucok soe nyang peumalèe Aceh, soe nyang peugöt wok, soe nyang peumalèe-malèe maruah Aceh. Hana soe peuduli sama sekali, mandum ureueng nyan kabeh sibok. Maka jih bansa geutanyoe inoe hanco that ka. Hanco that, lipéh that ka iman bansa Aceh geutanyoe seulama lheueh damé MoU nyan. Hanco that-that ka tapeugah, hana peue tapeugah. Bisa tapeugah ka meulawan di geutanyoe. Padahai saban-saban nyang peuhanco agama di nanggroe Aceh. 2016 kan ka dipeubebas agama di nanggroe Aceh nyan. Dan 2016 ka dipeubebas agama, memang dikeuneuk peubebas agama. Soe nyang peubebas nyan nakeuh Teuku Bulkhaini nyang keutua PAS. Nyang keutua PAS jinoe. Na soe kritik? Hana. Kiban keukhilafan watèe dipeugah haba lé aneuk-aneuk murit partai PAS nyan. Trok bak partai jinoe ka ipeugah ka geukirém lé Tuhan. Pajan an geukirém Tuhan lé Tuhan? Partai PAS thon 2022. Pajan geupeutrön lé Tuhan partai PAS nyan? Peue hana jiteupeue? Peue nyang geupeutrön lé Tuhan? Bak soe nyang geuutuskan lé Tuhan? Pakon ka salah jiubat? Nyan meunyoe sempat rakyat biasa peugah, langsung dijak klarifikasi. Tapi nyan murit droe hai jijak klarifikasi kan? Nyan pat mantong jeuet ka tatanda ureueng munafék dum ka lahé di nanggroe Aceh. Watèe dipeugah meunoe, watèe dipeubuet meulaén. Nyan nyoe lôn peugah inoe. Watèe phon geupeudong partai peue tujuan ureueng nyan? Kon untuk mencalonkan diri. Kon keusimpulan, kon sipilén. Nyan haba. Lôn that lôn simak nyan kata-kata nyan. Nyan kon bermakna Abu nyoe untuk mencalonkan droe keu wali negara, kon bermakna Abu nyoe untuk mencalonkan droe keu gubernur, kon nyoe kon jih. Tapi nyang peugöt partai Abu nyan. Ya. Óh lheueh nyan pih nyang dipeuduek keu ulèe pih aneuk murit Abu nyan. Kiban munafék dum ka ureueng inoe. Takalon nyoe meuseureban dum ureueng, tapi akai lagèe akai bui dum. Meuah cakap syedara meutuah nyoe kon gasa, memang keunyataan. Harus tapeulahé nyoe. Ureueng-ureueng zalem nyan harus peulahé laju, harus seubut nan-nan nak meusoe. Meunyoe han lahé keubeunaran nyan, gadoh taanggôk-anggôk keu awaknyan. Awaknyan jipike keu pruet ma, keu pruet yah, yah hai pike. Nyan, keu masa depan aneuk awaknyan jipike, nyang gasien, gasien laju. Nyan watèe di saat inoe, watèe teuh pilkada, nyan preh dua uroe teuk, rata gampông, rata jurông, jak kunjungi fakir miskin. Nyan jak mita suara. Hai dipeudong awaknyan huköm Islam, hai dipeumeurdeka nanggroe Aceh. Nèk ulama jeuet hai dipeumeurdeka nanggroe Aceh. Meuah cakap lôn peugah lôn buah kon gasa nyoe. Hai dipeumeurdeka nanggroe Aceh. Pakon han geupeugah laju ka piléh lôn mantong nak jeuet peuduek caleg, jadi hana sakét até. Jinoe geupejuang partai tapi geujeuet boh foto Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Geujeuet boh foto Teungku Ahmad Dewi nyang ka hana lé. Aci neucuba pike, na sakét até neuh. Kiban dikhianat, kiban. Nyan ban-ban ka dipeulaku di nanggroe Aceh nyan ureueng teupeue ileumèe. Seusunggoh jih memang ureueng nyan keuneuk peujuang partai, bèk geujak ba aneuk-aneuk syuhada, bèk geujak ba peujuangan. Nyang peujuangan. Keupeue geujak ba peujuangan? Keupeue geujak ba syuhada-syuhada? Seperti hana geuboh yum, geupeulikot. Nyan, inoe hana tapeugah inoe nyang jiôh, nyang ka toe nyoe. Nyan, rumoh geudong, kiban su Teungku Keutua PAS. Ka leubeh jahé daripada su Bupati Aceh Pidie nyang barô nyan. Nyan ban ka, saban-saban inoe reuloh Aceh, saban-saban inoe hapuskan sejarah indatu teuh. Bak ureueng nyan suah tahimbaukan bak ureueng nyan. Meuhan suah takirém surat, surat amplop mirah meuhan suah takirém, surat kaleng bah takirém keu ureueng nyan. Nyoe aduen meutuah. Nyang ureueng nyan ilèe beugeusaboh até, insya Allah meunyoe ureueng nyan ka saboh até, bansa mulia nyoe han cre bri. Inoe untuk tarangkul, tapeusaboh até bansa, tapeugah barangkapeue jeuet, nyang namun hai tapeusaboh até. Cuak jai that ka lahé nanggroe Aceh nyan. Inoe kiban cit jalan satu-satu jih untuk geumeusaboh bansa Aceh, na kheueh bèk geujak meupilah-pilah, bèk geujak peudong-peudong partai. Nyan, peusaboh até, peue tuntut keumeurdekaan, mamandum dibeudôh bansa mulia, referendum sigoe tamaju, insya Allah mamandum. Han teudong agama Allah di nanggroe Aceh nyan. Han lahé huköm di nanggroe Aceh nyan. Hana peue tajak meulumpoe donya mubahgia. Inoe Aceh, Aceh nyan mantong ka itamong peue inoe. Ka seuramoe Pancasila, kon lé seuramoe Indonesia. Hai inoe ka mamandum inoe adak lam dayah pih dum-dum teungku-teungku dan aneuk murit peuseureuta, ka mamandum hareuga mati NKRI. Kiban takeuneuk jak peujak inoe meunyoe kon awaknyan ilèe tasampôh. Nyoe keuh inoe nyang jeuet adoe peusampoe donya mubahgia. Sambông. Gèt, terima kasih. Jroh. Bacut tanggapan, Teungku Johar. Lôn na rencana, peue nan dih lôn pakat lah keuh. Karena na dua malam baroesa na lôn meukalam ngon Bang Halim Abee. Bang Halim, hai lôn ngieng gobnyan jroh meuadab ureueng, ya, ban, dan gobnyan cocok meuseu peugöt acara lah. Saboh acara takhanduri keu syuhada nyoe jih cocok. Tapi pinah partai lé. Pinah partai u sampéng lé. Ya, nyoe peugah haba teuntang keupeuntengan Aceh, nasional Aceh. Jadi, nyan nyang na gambaran bak lôn teuh neutanggapi hana masalah peukara kan. Lôn pih hana sempurna lam lôn peumiké cit. Jadi rencana meunyoe jeuet hai lôn rencana lôn neuk jak bak ulée partai nyang lôn turi. Na nyang gét meuturi ngon ureuëng droeneuh, lagée haba nyan neuk jak ureuëng droeneuh. Lagée ureuëng nyoe lah. Ulée nyan, pas Abi Lem Pisang tajak, bak Abi Muhib, bak ureuëng-ureuëng nyoe lah. Jadi nyang konteks jih adalah nyang tujuan jih kon peugah haba jak peugah masalah partai nan. Peusiblah lé, karena partai nyang lahé ateueh peujuangan cit. Peue kiban sepakat nyoe jih dan sebagai jih, peue na sepakat, peue hana, ka tateuoh eunteuk. Oleh nyan bak geumeukalam teuk tajok miet sigaga sapo eunteuk inan. Jok miet sigaga sapo, ci peugah meuseu bab MoU. Oh, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Bi watée nan teuk sama-sama tasepakat watée untuk MoU nyan, keutika hana meuhasé lam sithon teuk, atau meunan lah umpama. Berarti pinah keudeh MoU nyan, sepakat. Nyan meunan jih. Undang wali nanggroe mandum keunan nyoe jih. Nyan pengharapan lôn. Maka nyang peugét nyoe harôh rakyat peugét. Ha, harôh geutanyoe rakyat peugét. Rakyat nyang gerak. Nyan ban. Jadi, duek inan mandum, peugét ju timing jih. Ha, meunyoe memang hana jih, jih pinah keudeh MoU nyan. Ha, berarti kana bék sampai kiban cara gara-gara nyan nan iteumeunak bak bansa dah hana meupucam hai theun. Nyan ban. Jadi teutap tajak ngon cara jroh ilée. Ha, tujuan peue? Tujuan memang tameudoa keu syuhada ilée. Óh lheueh nyan lam tameudoa kareuna ka meusapat inan tapeugah haba, tameukalam-kalam, tacok keuputosan nyang jroh nyang saboh, saboh. Bék jak duek rapat bak hotel mengenai hambla nyan. Kon nyan bagi lôn. Peugét tim perumusan MoU nyoe jih dan sebagai jih. Han bla-bla nyan. Ka lôn tuoh lôn nyan. Tapi tapeugét bak teumpat nyang mulia, Ibu Mo Aceh. Peue di inan, peue di Miri. Tapi leubeh gét man bak teumpat ulama ilée. Bak teumpat makam ulama awai nyang ka memang geupeudong, peue nan, agama Allah ateueh bumoe nyoe, bumoe Aceh nyoe. Lôn kira maka jih jroh inan sang bak makam Syiah Kuala keunan. Hai lôn na sering-sering cit lôn jak keunan kan na jih kadang meuikat baten kadang keunan. Nyan ban. Keutika na neuk peugah sipupu, han geupeulahé lé Allah nyang kon-kon teuh inan. Lôn yakin that nyan. Yakin that nyoe inan. Cuman nyoe tentulah harôh tausaha. Uroe nyoe lôn peugah, tapi nyoe insya Allah lam dua uroe nyoe lôn balek Banda Aceh. Ha, lôn teutap lôn peujak aju. Masalah peue teuntée bak Allah eunteuk. Ha, tapeujok ju bak Allah. Kadang-kadang geuthok até soe-soe nyoe, nyoe geutanyoe lam room nyoe atau siapa pun nyoe jih. Ha, ban. Maka tanyoe kadang-kadang dalam tapeubuet sipeue-peue tapeugadôh droe teuh lé. Bék na droe teuh. Kon droe teuh ju. Jak nyan bék droe teuh. Ha, bék na keuakuan. Bék na droe teuh ju. Bansa ju. Ha, ban. Tajak ju walaupun sidroe teuh. Walaupun sidroe teuh. Maka geujaga lé Allah teuh. Nyan nyang na pandangan dari lôn. Mungkin na tanggapan dari ureuëng droen ataupun kiban, oh, bék keupeue meunoe meudeh nyan. Hai bak ureuëng droen cit.